Ih hnoi naaiv เดือน 3 วันที่ 12 2017 hnyangx, dengh youz hnyangx 2 hlaax 15, ih hnoi 15 oc. Ih hnoi yangh mungv faaux mungv laangc mingh njiec. Mv zeiz ih zanc mbuo cuotv jangc haaix ndau mingh? Mbuo ih zanc cuotv mungv mangv bieqc ndau mungv pongv. Mungv mangv bieqc mungv pongv. Mungv mangv jiex taux mungv pongv. Mungv pongv naaic maaih mienh heuc mungv pongv, maaih mienh heuc Caax Loz Kouv. Taux Caax Loz Kouv naaic wuov mungv laangc bung mingh, yaac mungv laangc diuh jauv faaux mungv laangc. Faaux mungv laangc maaih njiec wuov huaav Namh Gorngx, Namh Gorngx deic-bung, Namh Gorngx geh, Namh Gorngx njiec dorng njiec Paav Longh. Paav Longh jiex liuz Paav Longh aqv mingh Mungv Yienv, jiex liuz Mungv Yienv aqv Mungv Nunv, jiex Mungv Nunv, jiex liuz Mungv Nunv aqv ziouc taux Jing Hungh nyei Uv Siang. Taux Uv Siang naaic nyanc hnaangx, nyanc la'anx. Nyanc la'anx naaiv mbuo baeng zaqc faaux Sa'mauh. Faaux Sa'mauh meih mbuo mingh wuov jiex wuov Sa'mauh, faaux mingh jiex zorng wuov maaih zuangx zaah nyei dorngx, nziaauc nyei dorngx, faaux wuov mangc jiex diuh Sa'mauh Zingh wuov, jangv nyei, faaux wuov mangc, faaux mingh nziaauc. Nziaauc hitv naaiv njiec Sa'mauh daaih bueix, njang hnoi mingh horqc kouv. Mungv pongv laangz daaih, yie ong gorngv nor mungv pongv laangz. Zanc mungv mangv taux mungv pongv daaih. Norm dorngx heuc Caax Loz Kouv. Mungv pongv Caax Loz Kouv, Jauv-Caax. Mbuo diuh mingh mungv laangc mingh mbiaauc maengx bung oc. Mv bung kuv mingh taux Jing Hungh, zanc maengx bung diuh, bieqc mungv laangc zingh nor naaiv. Aav lamh daaih bieqc mungv laangc oc. Zanc naaiv mbuo, yie mbuo taux huaav daaih, zanc naaiv taux mungv laangc, mungv mangv daaih nor, taux naaiv mungv laangc, bieqc mungv laangc zingh. 2-3分钟就好了。 Naaiv yie mbuo bieqc norm daaih nyei, bieqc norm daaih nyei tour bus, dorh yie mbuo mingh jiex. Naaiv mungv laangc gu'nyuoz. Mbuo mingh haaix? Mingh Sa'mauh oc, bieqc lorqc mingh Sa'mauh oc. Duqv gong yie naaiv hnangv nor. O, gengh gu mingh aqv, gu mingh aqv. Guei aqv. Gu longx nyei naaic. Maaih mv dauh ผาแดง, ผาแดง bung, jiex daaih jiex haaix ndau? Mv bung Namh Gorngx. Mv bung Paa Longh. Paa Longh. Mv bung naaiv zanc mv bung naaiv Paa Longh. Naaiv ผาแดง naaiv bung faaux jiex Namh Gorngx geh. Namh Gorngx bung yiem naaiv faaux jiex. Yiem naaiv ga'hlen. Yiem Janx-Laauv deic-bung nyungc. Zong Guoqv. Zong Guoqv. Mbuo yiem laangz gaengh taux naaiv deix daaih janx yiem hnangv. Hitv dangh guonx oc. Dapv youh. Ga'nyei jienv daaih. Yaac, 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 kuv yaac, kuv yaac. Yietc taux ndaeng zorng. Zoux hnoi ba'jangc jiex naaiv. Jienv mbuo heuc Sou Liemh oc. Yie die heuc Guei Liemh. Die mbuo heuc Guei Liemh. Liuz hnaangx aqv, ih zanc nziex hnaangx nzuonx aqv. Ih naaiv mingh wuov haav daaih nyei Sa'mauh maaih 100 leiz nor. Mungv Yaangv norm zingh oc. Mungv Yaangv. Yie gengh bieqc lotv gorngv suv naaiv oc. Maaih mangc hnyouv aqv? Mangc hnyouv? naaiv jauv yaauc gorx, yiem naaiv daaih mingh baav daaih nyei wuov Su Mau wuov deix jauv. Maaih jauv i bung mingh, bung mingh bung, bung daaih bung maaih ganh bung hnangv America nor wuov. Mbuo taux daaih nyei naaiv Su Mau aqv oc, Su Mau mbuo. Loz-hnoi heuc Su Mau, ih zanc heuc Buov Eiv. Caux buov Su Mau daaih. Siang-mbuox heuc Puv, loz-mbuox heuc Si Mau. Ih hnoi dengh youz hnyangx 2 hlaax 15. Baaux nzung zuangx daa แสดงหนัง. Ninh mbuo taux naaiv daaih duqv mbiungc oc. Ih zanc naaiv ziangh hoc gauh mv duqv mbiungc naaiv, ih hnoi maaih. Yie mbuo Yunnan saengv nyei Si Mau, naaiv heuc Si Mau. Si Mau oc. Ih zanc goiv mingh mv heuc Si Mau aqv, heuc Puv Eiv. Cingx daaih ciangv yiem hnangv naaic oc. Cingx daaih ciangv dongh ngaanc wuov. Ih zanc cingx daaih ciangv aengx goiv mi'aqv, yiem naaic goiv cuotv ndiev mi'aqv, domh cingx daaih naaic cingx daaih dorn hnangv. Cingx daaih dorn njiec loh, cingx daaih njiec loh, buatc loh. Dorngx yaauc haic oc. Taux naaiv, Buov Eiv yiem naaiv Su Mau naaiv. Su Mau. Yie mv baac gorngv oc, daaih dongh norm dorngx caux ndiev mbuo mingh wuov, wuov ndiev wuov miuc wuov nzueic suqv. Yiem jaax naaiv daaih bun mienh yangh daaih yangh jauv mangc naaiv deix jangx i maengc ga'hlen naaiv. Njiec Su Mau njiec Kaaix Faa Fuov yie haaix daaih nor? Mbuo naaic jauv nziex yiem nyei ong mienh, ong-taaix wuonh jauv nziex yiem zoux wuov Kaaix Faa Fuv, biaux njiec ndau Horqc Kouv, Ndaaih Maeng, jiex Ndaaih Siqv, faaux naaiv Jienx Sueiv, gorngv heuc Jienx Sueiv, Jienx Sueiv faaux Si Mau. Si Mau yaac nziex haih njiec ndau naaic nyei Naamh Gorngx Saan fai njiec ndau naaic nyei Naamh Gorngx Geh ndau. Laengz zingh yie ong. Gorngv duqv gouv kuv muangx, hiuv duqv. Gouv daaih gorngv hnangv oc. Cietv ndiangx nor, ndau yie ong gorngv naaiv cietv ndiangx haih buov mienh nyei oc. Loz-laangz miev hnangv. Naaiv loz-laangz miev. Miev mv hiuv, loz-laangz miev hnangv. Biauv nzueic haic, yiem naaiv Su Mau mungv. Dingh yiem naaiv Su Mau mbuo dingh norm hotel naaiv. Ih zanc nor siang-mbuox Su Mau nor heuc Puv Eiv nor. Yie cuotv Su Mau aqv. Ih ndorm mbuo mingh haaix laeh? Nzueic naaiv aengx daaih nqaang aqv. Horqc Kouv aqv, sie gouv haic. Yie ong aac. Ih zanc mbuo mingh Horqc Kouv, mingh Horqc Kouv wuov mienh laangz nziaauc, lorz Horqc Kouv mienh nziaauc. Ih hnoi dengh youz hnyangx 2 hlaax 16 oc, เดือน 3 วันที่ 13, วันที่ 13, 2017 hnyangx. Ih hnoi Su Mau cuotv nor, ih hnoi mbuo yiem Su Mau cuotv mingh Horqc Kouv. Ih hnoi Hu Nam Saengv naaiv. Yie mbuo yiem Su Mau cuotv daaih bieqc norm ndau-kuotv daaih gengh zengv ndaauv haic nyei oc. Naaiv yiem ndau-kuotv, yangh daaih lauh, ziouc zorng hlo daaih bieqc ndau-kuotv, ndau-kuotv hlo gorx. nyei wuov zoux faaux mbuo bieqc naaiv station mborqv naaiv nyei wuov. Hnangv naaic aqv, nziex se 4 mong, 4 mong 4 div mbuo ziangh hoc fai, taux naaic aqv. Gan hongh oc, gan hongh ndoqc nyei cuotv. Deix mbuo faaux jienv jiex, faaux jienv mbaiv nor. Zueih gorngv deix zorngv. Ninh se naaic jangv loz-gouv naaic se yietc dauh auv daic mingh hnangv nor. I hmuangv, i hmuangv aeqv, ninh nqox mingh cuotv mingh zoux saeng-eix, ninh auv yiem biauv. Ninh auv yiem biauv aeqv, ninh ong-buoc maaz-buoc caux ninh yiem. Ninh naaiv zorqv maaiz duqv orv daaih naaiv nyanc orv. Ninh ong-buoc maaz-buoc mbuo aeqv, bun wuov biom, domh biom dongh ngaatc ngongh wuov hlo, zungx daaih hlo daic nyungc biom. Ninh yungz jienv nyungc biom daaih zorqv nyungc biom bun ninh nyei die maa nyanc. Ninh nyei nqox mingh zoux 3 hnyangx seix nzuonx daaih aqv, buatc ninh yungz jienv biom ndongc naaic camv, yungz zoux hnyouv ga'naaiv nor se, ov, naaiv yungz daaih bun ninh die mbuo nyanc nor, ninh beiv naaic biom naaic mv fungc nyanc oc. Die mbuo nyanc nor, ninh qiex jiez, meih yiem biauv meih, yie zornc njaaux daaih bun meih maaiz orv nyanc. Nyei die nyei maa mbuo, meih dorh biom bun nyanc nor, caa ninh auv guaengx njiec naaic yungz biom naaic norm komv gu'nyuoz, ndorpc komv gu'nyuoz mingh aqv. Bun deix biom maiv ngaatc ninh. Ngaatc duqv ninh ba'leh nziaamv nyei, nzunc hnoi biom ngaatc gau, zorqv ninh ngaatc daic mingh nyei. Ninh naaiv ninh ziouc heuc naaic, Aa loh, aa loh, naaiv biom ngaatc ninh mun naaic. Aa loh loh, naaiv heuc zanc benx norqc daaih jangv loz, jangv loz nor. Yie ong gorngv duqv jangv loz gouv gu'maeng nyei. Jangv loz gouv, bieqc Meih Jaang aqv. Meih Jaang. Maaih i dauh mv nyanc hnangv oc. O, aengx taux norm, hnangv norm mungv nor naaiv, yie haiz Yuonh Jaang oc, Yuonh Jaang laangz. O, longx haic, longx haic. Cuotv mingh huaav horqc kouv loh. Ih hnoi yie ong mbuo aengx dorh jienv mingh horqc kouv. Yie naaiv Yuonh Jaang naaiv, jaang sieqv zorng mong kong mbuo yiem naaiv nyanc haaix zanc cuotv daaih. Yie naaiv daaih siqv jiex. Mbuo mingh horqc kouv aqv. Taux haaix daaih? Lamh daaih taux oc, lamh daaih taux horqc kouv oc. O, maaih. O, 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 o. Ndau touv yiem naaiv horqc kouv ga'hlen naaiv. Laengz zingh yietc zungv oc, yietc zungv caux jienv. Yie mbuo yietc zungv maaih ziex dauh. Da'yietv daaih yie mbuo maaih horqc kouv. Yie mbuo ong-taaix zaangc yiem naaiv, taux naaiv mbuo mienh se ziangh mbuo zoux jien, mbuo mienh mbuo yiem naaiv yie mbuo haaix longx hnyouv haic. Laengz zingh ziex daaih mbuo, daaih daaih mangc jienv oc. Longx oc. Daaih dauh maaih. Nyanc liuz hnaangx daaih mbuo mbenc ziangv mbuo dorh jienv daaih. Daaih nyei wuov. Ih muonz mbuo bueix naaiv norm Chindy Commerce Hotel yiem naaiv horqc kouv naaiv. Ih ndorm naaiv yiem naaiv daaih nyei wuov horqc kouv naaiv, ih hnoi 1 hioux hnyangx 2 hlaax 17 wuov ndorm. Yiem naaiv horqc kouv, mv jiex dangh yie mbuo jiex ngaanc daaih nyei wuov Việt Nam bung yiem Lào Cai bung. Naaiv ndo dongh nqaeqv naaiv horqc kouv caux ninh mbuo Việt Nam deic-bung, Việt Nam nor wuov. Gouv nqenc oc. Norm dorngx naaiv ngaanc lauh daaih taux Việt Nam maiv oc naaiv. Mbuo yiem naaiv horqc kouv nqenc nyei hotel yiem 33 zeiv. Yiem horqc kouv naaiv oc. Horqc kouv, horqc kouv deic-bung mv gunv maengx, jiex zei, jiex zei yiem naaic. Mv dauh daaih nyei leiz daaih nyei mingh hiaangx oc. Daaih oc, yaac oc. 我是中国的，我是石岐的。 他们是美国的啊。 啊，对。 Yie ong ih zanc mbuo mingh haaix lorqc? Mbuo ih zanc ganh cuotv kuv maengx, ih zanc mbuo ganh daaih sitv cuotv, naaiv daaih sitv daaih maiv. Daaih sitv daaih naaic oc. Ganh daaih sitv cuotv, cuotv mingh taux kuv maengx ganh daaih maengx bieqc wuov bung mi'aqv. Ov, ninh mbuo ganh mingh haaix naaiv, za'gengh mbuo yiem naaiv ziangh hoc saah, yiem ih ganh siang sux saah, yiem naaiv Janx-Kaeqv naaiv gorngv. Kouv naaiv la'gengh hlo haic, mbuo Iu-Mienh mv baac maaih yietc i cin dauh yiem naaiv kouv naaiv nor. Ninh faaux jiex mienh laangz loh, maaih domh nor jiex naaiv jauv. Kaaix Huaa Fuqv loz-hnoi nitv wuov Jangx-Fai, loz-hnoi mienh kungx gorngv naaic Jangx-Fai Kaaix Huaa Fuqv hnangv. Naaic mv zeiz Jangx-Fai, se mbuo Yunnaanc, Yunnaanc nyei Wuonh Saan Zou. Wuonh Saan Zou, loz-hnoi heuc Kaaix Huaa Fuqv. Mbuo Iu-Mienh naaiv mv zimh gorn nor, ninh dauh laaic naaic Kaaix Huaa Fuqv se Jangx-Fai deic nor, mv zeiz Jangx-Fai deic, se mbuo Yunnaanc deic. Laengz zingh yie ong porv-baeqc oc, Naanc Si yiem naaiv ndaaih maengx bieqc naaiv oc. Ndaaih maengx ga'hlen naaiv, norm dorngx heuc Naanc Si. Nduov torh jienv maaz nyei oc naaiv. Naaiv Janx-Ba'miuh oc, naaiv ndaaih Janx-Ba'miuh yiem naaiv, yiem norm laangz nor yie ong naaiv. Naaiv daaih ganh cuotv ndau Naanc Si. Daaih yiem Naanc Si wuov oc. Naaiv taux ndaangc ninh guotc, guotc aengx jiex, ninh jiex mienh laangz, jiex horqc kouv nor. Sueih Cic, ndau norm laangz heuc Sueih Cic naaic, 427 lakv wuov norm diuh jauv yie jiex kuon mingh dingc taux naaic, ninh mbuo 427 ninh mbuo zinh naaic norm dorngx ninh mbuo dangx laangz naaic heuc Sueih Cic. Dangh deix taux mienh laangz nor. Mienh muoz yie huaav zuov jienv aqv. Daaih mienh After that, I captured on the other right. Meih nor, meih nor. Daaih ndau gu, daaih ndau kouv haic aac. Hnangv jienv daaih mv kouv, liuz ziouc guaix zoih oc, ziouc guaix zoih aqv. Daaih ndau kouv. Ziepc buonc njiec haiv duqv faanv oc buatc. Haih cuotv louc binc aac, faanv ciex taux caux zaqv diuh guiv yaac bengx zuangx oc cien. Laengz liuz diuv ziouc mingh yiem maah, naaiv maaih cing camv haic. Capture other too. The one who dress up. Right here. The elderly. Mbuo bangc duqv nyei. Ziux njuov aqv. Mingh hnangv meih mingh zueiz jienv ganh yie mbuo lomh nzoih hnangv nor gapv fai fangx nor. Zaux jing daaih, zaux jing daaih, mbuo ih dauh zaux jing daaih. Yie jiu zuqc i zaang, yie jiu zuqc i zaang, mbuo mangc daaih maah. Ninh mbuo ziux ziouc nyei ziux aqv oc. Longc qauv, longc qauv. Aa, zen henv nyei, aa, zen se gaux aqv. Fai haiz mv maaih qaqv zoux oc, naaic yie longc ndaangc hlo hnangv. Longc hlo, zongx dongc. Zongx dongc. Laengz zingh fih gouv dongz hnyouv duqv buangh wuov yiem go nyei bieqc jienv cie taux naaiv daaih buatc mbuo mienh muoz, daaih zipv duqv mbuo longx, longx duqv mbuo longx, laengz zingh mbuo mbenc naaiv, mbenc ninh zuov daaih hnaangx kuv. Dauh oc. Mangc jienv oc, mangc jienv oc. Yietc, i, Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh.